Shalom ras mejuah-juah man banta kerina jemaat Tuhan, Bandung Barat bage pe perpulungen Purwakarta. I bas Minggu Trinitatis enda, mari sipesikap pusuh ras ukurta guna ngadap man Tuhan. Radu ras kita, rendailah Kitab Ende-endenta nomor 163 ayat 1 ras peduaken. Badia, badia, Tuhan si erkuasa, dem doni enda salu kemulianna. Badia, badia, Tuhan bas Surga, Kam me kap Bapa si ermulia. Badia, badia, Bapa si perkuah, reh kerina kami alokenndu gelah. Badia, badia, Tuhan Mahatua, reh kami enda ku ersembah. I bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ntah pe bergabung i bas ibadah YouTube gerejanta, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo, kerna perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo si enggo bagiken i bas WA jemaatta. Meriah ukurta pulung bas mengketi kebaktin Minggu Trinitatis enda, e me Minggu i ja gerejanta ngejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata arah pengidahta kerna Dibata si telu sada. E me Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Minggu enda iajuk kita ngejapken kinirsadan Dibata, alu nehken padanNa si ibenaken arah Dibata nepa doni, ras isina seh ku karya keselamaten arah Tuhanta Yesus Kristus. Ras bage pe penemani Kesah Si Badia seh ku pendungi jaman. Perpulungen, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan Dibata, arah Kitab Ende-endenta nomor 213 ayat 1, sipuji. Muji gelarNa si puji medage, Dibata Bapanta si mada kuasa e, si nasa kerina enggo itepana pe, la banci kita erdame. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Tuhanta Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Kejuah-juahen jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kinirsadanna ras Dibata. Kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenta genduari nari seh rasa lalap. Amin. Sura-sura Dibata, enggo ibereken Bapangku kerinana man bangku. Ise pe la nandai Anak seakatan Bapa, janah ise pe la nandai Bapa seakatan Anak ras kalak si man bana enggo ipetangkasken Anak e. Matius 11 ayat 27. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 213 ayat si petelu. Sipuji, sipuji, sipujilah lebe. Sipuji gelarNa, sipuji medage. Kesah Si Badia penampat mejile, iberena gegehta ngelawan dosa e. La ola kita kote. Perpulungen banci kam kundul. Pujin man Dibata Bapa, AnakNa ras Kesah Si Badia, enda sialoi secara responsoria, ibenaken kami. Dibatanta erdaulat dingen erkuasa. Enggo itepaNa langit ras doni, rikut ras kerina isina alu mehuli. Ipuji kami Kam, Tuhan, Kam Dibata si erdaulat dingen erkuasa. Jesus Kristus si enggo reh ku doni enda, reh Ia maba perdamen ras keselamaten arah kematen i kayu persilang. ItalukenNa kematen, jenari nangkih ku Surga guna nikapken ingan man manusia. Ipuji kami perbahanenNdu si mbelin, kematenNdu nelamatken kami si perdosa. Dibata tetap njagai dingen mere kepentaren man banta arah Kesah Si Badia, seh maka la kita melumang dingen talu ibahan doni enda. Ipuji kami, o Tuhan, gegeh ras kepentarenNdu kap si erbahan kami ngasup neluken perbeben doni enda. Sipenangkih ka pujinta man Dibata si Telu Sada alu ngendeken Kitab Ende-enden 196 ayat 1 ras si 4. Pujilah Dibata Bapa, pujilah man AnakNa. Pujilah Kesah Badia, Dibata Telu Sada. Haleluya, haleluya, Dibata Telu Sada. Puji alu ukur tutus, bulat dage ukurta. Tuhan si jadi penebus, kerina anak Dibata. Haleluya, haleluya, kerina anak Dibata. Kinata kegeluhen manusia, Dibata enggo ncidahken kemulianNa, mereken perkuah ateNa arah Jesus Kristus, ras njagai kegeluhenta arah Kesah Si Badia. Sigejap nge ndia pendahin Dibata e i bas kegeluhenta? Mari bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Mari tole siakuken dosanta arah ende-endenta. Kitab Ende-enden nomor 417, siendeken keri ayat 1 ras si peduaken. Kam, Yesus Tuhanku, palas kegeluhenku, reh aku ngadap man bandu. Teguhlah min aku i bas dalani geluhku, lah ula celus nahengku. Dengkehken sorangku erlagu, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkoku. Alemi min salah dosangku, o Tuhan, la akan bas kiniulin. Kam, Yesus Tuhanku, sampati min geluhku, alemi Tuhan dosangku. La kap lit terigen i bas adep-adepenNdu, kerina salah lepakku. Dengkehken sorangku erlagu, o Tuhan, ngendesken pingko perpulungen, mari radu ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. Itandai Dibata nge manusia i bas kinilangasupenna ngerembakken diri man Dibata si Badia. Maka nina, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhna, janah Kusuratken me ku bas ukurna." Tole nina, "Kulupaken me dosa-dosana ras perbahanenna si jahat." Bagem nina Dibata man banta kerina. Amin. Si penangkih pujin erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 184, siendeken ayat 1 ras si peteluken. Yesus Tuhanku, jaminisa, kerina dosangku tebusina, geluh si mbaru jujurkenna, meriah ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, Kam tetap pengatasanku rasa lalap, tuahi aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Malem me ate dirasi Ia, la kai pe kurang iberekenNa. KataNa jine seh gegehna, petetap ukur bas geluhta. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengandasenku rasa lalap, temani aku, o Penampat, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Perpulungen banci kam kundul, sope denga kita ngoge Kata Dibata bagen si pemena, sibegiken sada lagu pujin i bas Permatanta Purwakarta nari. Silahken kami. Ai nggeluh lit rusur si kurangna, lalap la terdemi sukatenna. Kuja-kuja lit tempa si tadingna, e kin ngenca sekeranjangenna. Pagi macam enta kabang rudang i tengah balbal. Terpuji Tuhan i bas lagu pujin anak Permata, ta Purwakarta nari. E maka seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagian si pemena, ibuat i bas Kitab Jesaya 6 ayat 1 seh 8. Ibacaken kami man banta kerina. I bas tahun kematen Raja Usia, kuidah Tuhan. Ia sanga kundul i kursi kemulianNa si meganjang, janah jubahNa ndemi kerina Rumah Pertoton. I sekelewetNa tedis malekat serapim si ernala-nala bage api. Tep-tep serapim lit enem kabengna. Dua kabengna nutupi ayona, dua nari nutupi nahena, janah alu kabengna si dua nari kabang ia. Si lebuh-lebuhen ia nina, "Badia, badia, badia. Tuhan si Mada Kuasa, badia kap. Doni enda dem alu kemulianNa." Palas Rumah Pertoton e mugur-ugur ibahan sorana, janah Rumah Pertoton e dem alu asap. Erkiteken si e ningku, "Cilaka aku, lanai lit arapen man bangku. Bene me aku, sebab alu matangku enggo kuidah Raja, Tuhan si Mada Kuasa." Adi tep-tep ranan si mentas arah biberku, dosa kerina, janah aku pe ringan i tengah-tengah bangsa i ja tep-tep kata si belaskenna dem alu dosa. Kenca bage sada i bas malekat serapim ndai nari kabang ndahi aku. Ibabana rara si ibuatna i bas batar-batar persembahen nari alu jepit-jepit. Ikuitna biberku alu rara ndai, jenari nina, "Rara e enggo ngkenai biberndu, e maka genduari salahndu enggo masap, janah dosandu enggo ialemi." Kenca bage kubegi Tuhan ngerana nina, "Ise ndia Kusuruh? Ise ndia nggit maba berita i bas Aku nari?" E maka ningku ngaloi, "Aku, suruhlah aku." Si barjenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto. O Jahwe, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, isehken kami bujur i bas minggu enda, enggo ka kami banci pulung i rumahNdu. Bage pe kami si reh i bas live streaming i rumah nari. Tuhan si ngarak-ngarak, si nemani kami i bas minggu enda. Bage pe kerna kata Tuhan si niorati kami, Kam si pankenca i bas pusuh peraten kami, maka enda pe banci nambah pegegeh pengertin guna kami ngikut Tuhan. Bage pe kemahenNdu si mereken, si nehken kataNdu, Kam si masu-masusa, kerina keberdayaan, ketidaklayakan Tuhan yang melayakkan, sehingga apa yang disampaikan boleh seperti yang Tuhan kehendaki. Terpujilah Engkau, Allah kami yang hidup. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, perpulungen Tuhan. Mari sibuka pustakanta, ogenta i bas minggu enda, ibuat i bas Johanes 3, Johanes 3 ayat 31 seh 36. Johanes 3 ayat 31 seh 36, ogeken kami man banta kerina. Perikopna judulna Ia si Reh i Surga Nari. Ia si reh i Surga nari belinen asa ise pe. Si reh i doni nari doni empuna, Ia ngerana kerna si lit i doni, tapi Ia si reh i Surga nari i babo kerina si nasa lit. IturikenNa kerna kai si enggo idahNa ras kai si enggo ibegiNa, tapi ise pe la tek nandangi si ikatakenNa. Ise si tek nandangi si ikatakenNa e, iakukenna maka Dibata benar kap. Sabap persuruhen Dibata nge si nehken kata Dibata, erkiteken ia dem Kesah Badia. Bapa si ngkelini AnakNa, janah kerina iendesken Bapa i teruh kuasa Anak e. Ise tek man Anak e, ialokenna me kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Tapi si ngelawan Anak e, asa ndigan pe ia la ngaloken kegeluhen si rasa lalap e, janah ia lalap i teruh ukumen Dibata. Terjem jenda pengogenta kerna kata Dibata, tuahen kalak si megiken ras si ngelakoken kata Dibata i bas kegeluhenna. Kekelengen Tuhan, minggu enda kita memasuki, e me kap, rangkaian minggu-minggu Trinitatis, i ja ikataken kita nggejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata si telu sada, e me Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Hal enda ngajak kita semakin mempercayai ras menghayati karya ketritunggalan Dibata. Allah Trinitas, atau ntah pe Dibata si telu sada, sesungguhnya sebuah misteri. Ya, sulit dipahami oleh kita, sangat sulit dipahami oleh akal budinta, otakta si terbatas. Bahkan ada tulisan dari Bapak Gerejawi kita, Bapak Gereja Agustinus, dikatakan, "Jika Anda memahami Allah itu, itu pasti bukan Allah." Jika engkau bisa memahami Allah Trinitas, itu pasti bukan Allah yang sebenarnya. Ungkapan enda menekankan bahwa manusia tidak mungkin mampu memahami Allah. Erkiteken Dibata si telu sada enda misteri, maka manusia berusaha memahaminya dengan berbagai-bagai cara, berbagai analogi, berbagai ilustrasi. Misalna si dat kami lit ka ngatakenca emkap, Allah Tritunggal atau Dibata si telu sada bagi analogiken bagi matematika. Labo sada tambah sada tambah sada, tapi sada kali sada kali sada. Lit ka si analogikenca bagi matawari. Matahari berada jauh di sana sebagai Allah Bapa, tetapi sinarnya sebagai Allah Putra, dan bisa kita lihat panasnya sebagai Allah Roh Kudus yang bisa kita rasakan. Lit ka ngatakenca banci ipahami bagi lau, es ras uap lau. Lau enda andi membeku akan menjadi es. Air bila dipanaskan akan menguap menjadi uap air. Tapi perlu siinget, air, es, dan uap sama-sama H2O juga. Ada tiga keberadaan, tetapi sebenarnya cuman satu. Apai si paling pas menggambarken Dibata si telu sada? La lit si pas. Kerina ilustrasi ntah analogi enda iciptaken ntah pe ibahan oleh ciptaan si terbatas untuk menggambarkan, memahami Pencipta si la terbatas, emkap Dibata si telu sada. Injil Yohanes si baca kita gundari, emkap andi si gargari ertujun menekanken kerna keilahian Yesus Kristus, menghadirkan Yesus sebagai Logos, sebagai Firman yang telah menjadi manusia. Ini menunjukkan dalam Yohanes 1 ayat 1 katakenna, "Pada mulanya adalah Firman. Firman itu bersama-sama dengan Allah, dan Firman itu adalah Allah." Injil Yohanes ini menunjukkan bahwa bagaimana keberadaan keilahian Allah. Perikop enda nuduhken guna kita banci ngaloken ras tek man Jesus si tuhu-tuhu Dibata e. Tek man Jesus berarti tek man Jesus e Dibata si rehna i Surga nari. Dan tidak hanya sampai di sana, tek man Jesus dingen ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin bagi si baca kita ndai, ayat 36. Kitab Yohanes enda itulisken oleh Rasul Yohanes Berusaha meluruskan kerna doktrin si muncul i bas zaman itu, adi sinin lit doktrin kerna Gnostik nina. Enda merujuk kepada bermacam-macam keragaman pengetahuan atau aliran sinkretisme yang pada zaman itu terjadi. Maka keluarlah atau surat ini disampaikan, ditulis, ya, Injil ini ditulis oleh Yohanes. Kristus Yesus adalah manusia sesungguhnya dan Allah yang sesungguhnya dalam penggenapan janji Immanuel, Allah beserta kita. Mari sinin terdahun kerna Injil si nibaca kita, Injil Yohanes 3 ayat 31 seh 36 enda. Menjelaskan siapa itu Yesus dan bagaimana seharusnya murid Yesus mengimani Mesias yang datang ke dunia. Yohanes percaya bahwa Yesus adalah Putra Allah. Ia hanya pembuka jalan untuk mengarahkan orang kepada Mesias. Yohanes mau menyatakan siapakah Allah melalui diri Yesus Kristus, melalui karya Kristus di dalam dunia ini. Ketika kita mengenal Allah yang dinyatakan dalam diri Yesus Kristus, maka kita sesungguhnya melihat kemuliaan Allah yang dinyatakan dalam diri Kristus. Maka Yohanes 3 ayat 31 seh 36 enda ngataken kemuliaan Dibata, khususnya dalam konteks kita gundari adalah menjadi saksi yang sempurna di dalam diri Kristus Yesus. Ayat 31, adi sinehen, nina, "Ia si reh i Surga nari belinen asa ise pe. Si reh i doni nari, doni empuna, ia ngerana kerna si lit i doni. Tapi ia si reh i Surga nari, i babo kerina si nasa lit." Ogenta enda merupakan kesaksin Yohanes Peridiken kerna asal-usul Jesus Kristus. Bahwa Jesus reh i Surga nari, e maka belinen asa ise pe. Janah ia, Jesus, i babo kerina si nasa lit. Dia yang datang dari atas adalah berasal dari Allah. Dan ini yang diungkapkan oleh kitab ini. Ayat 32, "Iturikenna kerna kai si enggo idahna ras kai si enggo ibegina, tapi ise pe la tek nandangi isekatakenna." Mari sisik-siki kentisik uga kerna kesaksin si enda. Kesaksin si kredibel yang bisa dipertanggungjawabkan i bas ayat 32 enda. Kredibel artina perihal yang dapat dipercaya. Ya. Si pemena andi saksi si kredibel yang dapat dipercaya akap kami emkap saksi si hadir sendiri di tempat kejadian. Lit ia i je, la ernina-nina, tetapi idahna sendiri, isaksikenna sendiri kejadin tah pe peristiwa e. Kristus e mekap pribadi si rehna i Surga nari. E maka, andi siterusken ku ayat 34, sebab persuruhen Dibata nge si nehken kata Dibata, erkiteken ia dem Kesah Si Badia. Bahasa Indonesianya, sebab siapa yang diutus Allah, dialah yang menyampaikan firman Allah. Karena Allah mengaruniakan Roh-Nya dengan tidak terbatas. Enda nuduhken Kristus berasal dari surga, Dia memberikan kesaksian tentang apa yang dilihatnya dan apa yang didengarnya. Dia diutus oleh Allah ke dalam dunia. Jadi, Dia adalah saksi yang langsung mengetahui segala sesuatu dan menyatakan firman tentang kemuliaan Allah. Berikutna, Yesus juga adalah saksi yang kredibel, yang memiliki integritas kegeluhen ras perkataanna si sentudu ras peraten Dibata. Sekalak saksi andi kegeluhenna la terteki, tidak dapat dipercaya. Sekalak saksi andi geluhna la kredibel, tidak dapat dipercaya. Sekalak saksi andi la sedalanen kai si katakenna ras kai si nilakokenna, itu kontradiksi yang berubah-ubah, maka tidak bisa dipercaya. Maka kerina si niberitaken sekalak saksi si la sesuai enda, maka menghancurkan kesaksiannya sendiri. Kalau kita melihat diri Yesus Kristus, Dia adalah saksi yang sempurna. Karena Dia mengatakan tentang firman Allah dan karena Allah mengaruniakan Roh itu kepadanya yang tidak terbatas. Dan Dia sendiri sebagai Allah yang hadir di tengah-tengah dunia. Adi sioge ndai, i bas ogenta enda, ayat 33 enda ndai, nina sekali nari oli kami, ituriken kerna kai si enggo idahna ras kai si enggo ibegina, tapi ise pe la tek nandangi ikatakenna. Ayat 34 ikataken, "Sebab persuruhen Dibata nge si nehken kata Dibata erkiteken ia dem Kesah Badia." Dipenuhi oleh Kesah Badia. Apa itu yang dimaksud dengan Allah adalah Roh? Allah adalah Roh. Ayat 34, "Sebab siapa yang diutus Allah, dia telah menyampaikan firman Allah, karena Allah mengaruniakan Roh-Nya yang tidak terbatas." Sebab persuruhen Dibata nge si nehken kata Dibata erkiteken ia dem Kesah Badia. Kesah Dibata. Ertina Kesah Dibata. Allah adalah Roh. Seluruh keberadaan Allah ada di dalam Anak-Nya. Kalau Allah memberikan Roh-Nya kepada Anak-Nya, maka tidak ada yang disisakan dan tidak ada yang ditahan. Seluruh perkataan Kristus adalah perkataan yang sempurna, yang bisa dipercaya, karena muncul dari Roh yang diserahkan oleh Allah yang tak terbatas kepada Anak-Nya. Tidak ada orang yang boleh mengklaim seperti demikian selain Kristus. Kristus berasal dari surga. Dan kalau kita lihat, di sana ada kata diutus, ya, diutus. Bahasa Karona persuruhen. Adi sinin erdaun maka siutus ini kata yang penting. Karena katanya dipakai untuk menunjukkan Bapa yang mengutus Yesus Kristus. Dalam Injil Yohanes ini ada 23 kali kata yang digunakan ini menunjukkan bahwa kata ini sangat penting. Sangat penting menunjukkan bahwa Allah sendiri yang mengutus Anak-Nya dalam diri Yesus Kristus. Fakta yang penting yang mengungkapkan bahwa Kristus datang ke dunia diutus oleh Allah. Dibata reh i bas diri Yesus Kristus ku doni enda kerna diutus oleh Allah Bapa. Enda me hal si banci sinen i bas si pemena enda. Selanjutna, adi sinen i bas ayat 35. Makana ikatakenna i je, menerusken ayat 34, Bapa engkelengi Anakna, janah kerina iendesken Bapa i teruh kuasa Anak e. Bapa mengasihi Anak dan telah menyerahkan segala sesuatu kepada-Nya. Bahasa Indonesia yang lebih tepat, adi sinen ka banci ka ninta, Bapa mengasihi Anak sehingga menyerahkan segala sesuatu di tangan Anak-Nya. Yesus berkuasa sebagai Allah, berkuasa atas segala sesuatu. Ayat 36 menutup dengan tantangan bagi kita sekalian. Tantangan man banta kerina, setelah kita melihat kemuliaan Kristus, Dia diutus Allah, mempunyai kesaksian langsung, perkataannya pasti benar itu. Dia sendiri juga memiliki kuasa dan seluruh keberadaan Allah pada diri Kristus, diberikan kuasa kepada kita. Pertanyaannya kepada kita, bagaimana respon kita kepada Allah setelah kita mendengar kesaksian ini? Bagaimana kita merespon bahwa Allah yang hadir di dalam kehidupan kita, yang berkuasa dari dulu, sekarang, dan sampai selama-lamanya? Keputusan apa yang menentukan terhadap hidup kekal kita? Atau kita akan mendapatkan murka Allah? Jarang-jarang sibegi kerna murka Allah. Kataken ayat 36, "Ise tek man Anak e ialokenna me kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Tapi si ngelawan Anak e, asa ndigan pe la ngaloken kegeluhen si rasa lalap e, janah ia lalap i teruh ukumen Dibata." Barang siapa percaya kepada Anak, ia beroleh hidup yang kekal, tetapi barang siapa tidak taat kepada Anak, ia tidak akan melihat hidup, melainkan murka Allah tetap ada di atasnya. Kalimat terakhir i bas pasal enda emkap sebuah gema si ngatakenca man kalak si la tek. Ikataken labo saja ia la ndatken kegeluhen si rasa lalap, tapi dia tidak melihat hidup, tidak mengalami hidup. di dalam kekekalan. Tapi kena murka Allah, murka Allah e me kap kerna pelaksanaan penghukumen i bas Dibata nari. E me kap la ngaloken kegeluhen si rasa lalap, janah ia lalap i teruh hukumen Dibata. Kalak si ngelawan Anak, kalak si ngelawan Jesus Kristus, asa ndigan pe la ngaloken kegeluhen si rasa lalap e. Janah ia lalap i teruh hukumen Dibata. Maka mari sinin sentisik kerna kata tidak taat. Bacaken kami bahasa Indonesia. Barang siapa percaya kepada Anak, ia beroleh hidup yang kekal. Tetapi barang siapa tidak taat kepada Anak, ia tidak akan melihat hidup. Tidak taat dalam versi yang lain, NIV, New International Version, adi sinin digunakan kata reject di situ. Kata reject bisa kita artikan menolak. Ya. Banci sikataken tidak mau tunduk. Jadi, barang siapa tidak mau tunduk kepada Anak, ia tidak akan melihat hidup, melainkan murka Allah tetap di atasnya. Barang siapa tidak taat, barang siapa menolak Anak, dia akan tetap pada hukuman Allah. Ini bertentangan dengan ayat sebelumnya, dia apa? Kata sebelumnya dia katakan, "Barang siapa percaya." Bagi Injil Yohanes, tidak percaya berarti menolak Sang Anak ini, tidak taat kepada Anak ini, tidak taat kepada Allah. Padahal Injil datang sebagai suatu karunia. Namun setelah menerimanya, buat kita yang sudah menerimanya, Injil tidak bisa diam dan kita bertindak seenaknya. Mestinya dia berkobar-kobar di dalam diri setiap orang percaya. Sehingga setiap orang percaya yang sudah menerima Injil tidak akan pernah berdiam diri untuk tidak menyatakan kepada orang lain. Pertanyaanna man banta, adi enggo sialoken Yesus Kristus i bas kegeluhenta, kalau aku ras kam tetap kum, la meritaken kabar berita enda man jelma si nterem, masih dipertanyakan kabar baik yang kita terima selama ini. Mari kita koreksi diri kita, aku ras kam. Apakah Injil itu masih berkobar-kobar di dalam diri kita? Menyatakan kabar baik, kabar keselamatan, hidup kekal kepada orang-orang yang di sekitar kita. Orang-orang kantor kita, tetangga-tetangga kita, atau orang-orang yang ada dalam pergaulan kita. Memiliki kehidupan kekal artinya adalah miliki saat ini, bukan sesuatu yang hanya kita peroleh nanti, tapi saat ini juga kita akan peroleh. Hidup yang kekal, kualitas hidup yang sangat tinggi dalam persekutuan dengan Allah, sekarang dan selama-lamanya. Tapi sebaliknya, murka Tuhan, ekspresi yang kuat yang Tuhan sampaikan secara aktif menentang segala sesuatu yang jahat. Kata murka ini muncul dalam kitab Injil ini mengartikan bahwa di dalam Roma 1 ayat 18 kita katakan, dikatakan, "Sebab murka Allah nyata dari surga atas segala kefasikan dan kelaliman manusia yang menindas kebenaran dan kelaliman." Murka Tuhan, Tuhan menentang sesuatu yang jahat. Ya, Tuhan memberikan murka ini kepada kita dan tidak hanya berdiam sekali penghakiman akhir saja. Tapi buat orang-orang yang tidak menerima Kristus, murka tetap hadir dalam hidup mereka. Murka Tuhan adalah meninggalkan orang fasik ke dosa-dosa mereka. Kebenaran tentang Tuhan diungkapkan tentang penciptaan, tapi orang-orang yang tidak percaya, orang berdosa, akan terus hadir dalam murka Allah. Dan buat orang yang tidak percaya, tidak akan berhenti di dalam akhir zaman. Tetapi itu akan terus selama-lamanya dan tidak akan pernah memudar. Pertentangan Tuhan terhadap kejahatan adalah bersifat total dan permanen. Untuk itulah mari kita meyakini dan mempercayai sepenuhnya bahwa Yesus itu adalah berasal dari sorga. Dia adalah Anak Allah yang diutus untuk melakukan misi kasih, yaitu penyelamatan manusia yang sudah berdosa. Dan Dia adalah Allah itu sendiri. Maka jangan lagilah meragukan keilahian dan ketuhanan Kristus. Kai si banci silakoken i bas kesaksin kitab enda, Kesaksian kitab Yohanes enda semakin harusnya menambah iman dan kepercayaanta akan Yesus Kristus, Putra Allah yang hidup. Ia reh menebus ras nelamatken kita i bas kematen si rasa lalap, ku kegeluhen si rasa lalap. Yesus reh i Surga nari e me Anak Tunggal Bapa si menjadi manusia guna keselamaten manusia. Ia kembali ke Surga alu maba kalak si tek man baNa. Janji keselamatan diberikan oleh Dia yang berasal dari dan adalah sumber keselamatan itu sendiri. Maka melalui kesaksian Yohanes enda mestina semakin menguatkan identitasta, keteritunggalan Allah dalam diri Yesus Kristus sebagai Bapa, Anak, utusan, dan dipenuhi oleh Roh-Nya yang Kudus. Jangan ragu lagi mempercayakan hidup kepada Allah dalam diri Yesus Kristus, memandang sebagai kebesaran Pencipta, Penebus, dan Penolong hidup kita. Maka, untuk memahami seseorang secara lebih baik, dalam analogika saya, kita dapat bertanya kepada orang yang tinggal dan bekerja sama dengan orang itu. Atau bisa juga kita bertanya langsung kepada dia secara pribadi. Kalau kita ingin mengenal seseorang, kita tinggal, kita tanya, atau kita telusuri, tergantung pada kualitas hubungan kita dengan orang itu. Atau kedekatan kita antara orang tersebut dengan orang-orang lain. Relasi yang akrab dan intim membuat orang bisa memberi penjelasan tentang pribadi orang yang lebih detail. Jika tidak, penjelasan yang diberikannya hanya sebatas pada apa yang dilihat. Injil ini, hari ini, Injil Yohanes ini pun mengalami hal yang sama. Ia dapat menjelaskan siapa Bapa yang telah mengutusnya, karena ia sungguh datang dan tinggal bersama Bapa. Yesus dapat menjelaskan Allah secara mendetail dengan segala kualitasnya kepada murid karena relasinya yang sangat intim dengan Allah. Poin si berikutna man banta, bagaimana dengan kita jemaat Tuhan? Apakah kita mewartakan, memberitakan siapa Allah yang kita imani, Allah Juru Selamat kita itu, berdasarkan pengenalan kita yang dalam akan Kristus? Pengenalan kita akan Kristus bukan hanya sekedar membaca buku-buku kekristenan, buku-buku teologi atau materi-materi dari internet, tetapi karena kita senantiasa membangun hubungan relasi yang erat dengan Allah. Sehingga semakin hari semakin dalam pengenalan kita akan Allah. Pengenalan kita yang semakin dalam, maka hati kita semakin berkobar menyatakan Injil Tuhan. Masihkah berkobar Injil itu dalam diri kita? Masihkah kita bisa menjadi persuruhen Dibata si terteki guna nehken kata Dibata? Sehingga doa kita di pagi ini, Tuhan, Engkau telah memberikan kesaksian kepada dunia tentang kebesaran kasih-Mu. Semoga aku mampu memberikan kesaksian tentang kebesaran kasih-Mu itu kepada dunia ini. Sehingga semakin banyak orang yang memperoleh keselamatan. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo iorati kami, Kam si pepankenca i bas pusuh peraten kami. Kam lalap si mereken ukur si ergiah-giah, hati yang berkobar-kobar, menjadi persuruhen uga kami arus ndalanken kiniteken kami. Kami tidak egois dengan apa yang sudah Tuhan berikan dalam hidup kami. Dan boleh kami sampaikan juga kepada banyak orang. Berkati, pimpin, beri kami keberanian untuk terus menyatakannya di dalam hidup kami. I bas Tuhan Yesus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Mari sibegiken sada pujin bas keluarga naras Bapa Kalika Sinulingga. Terpuji Tuhan, i bas sada lagu si enggo persembahken keluarga Naresta. Perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagin ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kam kundul. Seh paksana kita ngendesken persembahenta. Marilah siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, rikut ras pengakun keriahen ukurta bagi si akuken Raja Daud i bas 1 Kronika 29 ayat 17 nina, "Kueteh maka Kam si nguji pusuh peraten dingen meriah iakapNdu ras bangsa si ertutus ate. I bas pusuh peraten si bersih ras bujur, meriah ukurku merayakenca enda kerina man baNdu. Janah kuidah kuga bangsaNdu si enggo pulung i jenda alu meriah ukur maba persembahen-persembahen man baNdu." Tupung si pepulung persembahenta ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 450 ayat si pemena. Mari kita bengket ku bas pertoton persembahen, bage pe ras syafaat, ertoto kita. Bapa si tandai kami kam arah Yesus Kristus, la kami ngadi-ngadi ngataken bujur man baNdu, Bapa. Seh bas paksa enda igejapken kami tuhu-tuhu pasu-pasu ras lias ateNdu masu-masu denga i bas kegeluhen kami. Maka banci denga ka kami ngikuti kebaktin ibadah perminggun kami i bas wari sendah. Bapa si ni Surga, bujur ning kami man baNdu, i ja i bas wari Minggu enda, kataNdu enggo idengkehken kami. Banlah kataNdu si enggo idengkehken kami enda jadi pergegeh i bas kami ngadapi kegeluhen kami tep-tep wari enda, Bapa. KataNdu enda mereken pergegeh man kerina ngawan perpulungenNdu. Bage pe bujur ning kami, enggo ka pasu-pasuNdu pertua kami, Bapa Pial Sinuraya si enggo nehken kataNdu bas minggu enda, Bapa. E maka mindo kami makana tetaplah Kam si njayam kegeluhen pertua kami enda, gelah i bas ia enggo banci nehken kataNdu pe, Kam si masu-masu keluargana, Kam si masu-masu pendahinna pe, Bapa, terlebih-lebih Kam si masu-masu pelayanenna, baik i bas pendahinna, bage pe i bas gerejaNdu enda, Bapa. Endesken kami dage keberadaan pertua, keluarga pertua kami enda ku bas tan kekelengenNdu, Tuhan. Bage pe la kami lupa ertoto man kami kerina si enggo muat bagin i bas perminggun bas wari enda. Kam si masu kami kerinana, tetap kami jamaNdu, tetap kami berekenNdu kesehaten, gelah i bas wari-wari si reh enda pe, Bapa, tetap kami banci muat bagin i bas pelayanen-pelayanen tengah-tengah gerejaNdu. Bage pe la kami lupa notoken kerna pendeta kami si enggo ipercayakenNdu guna melayani tengah-tengah Runggun Bandung Barat enda. Pendeta Renateti Beru Ginting, sada keluarga, enda pe mindo kami makana tetap pasu-pasuNdu pelayanan pendeta kami i bas Runggun Bandung Barat enda. Anak si enggo pelimakenndu pe ku tengah-tengah jabuna, enda pe Kam si masu-masu. Bage pe la kami lupa notoken kerina jemaat-jemaat Bandung Barat enda, bage pe Purwakarta. Pasu-pasundu kami kerinana Bapa, tetap kami berekenndu kesehaten, tetap kami pasu-pasundu i bas pendahin ras usaha kami si enggo ipercayakenndu guna ikelola kami, guna memenuhi kebutuhen kami, Bapa. Terlebih pe la kami lupa notoken i ja i bas piga-piga wari si lewat kekelengen kami, Bapa Erlita Tarigan, enggo ka nehken padanna ras Kam. Enda pe mindo kami makana Kam masu-masu turang senina kami si nitadingken keluarga kami enda. E maka mindo kal kami man bandu Bapa, makana tetap pasu-pasundu Kam bereken gegeh man keluarga kami, Nande Erlita ras sada keluarga kerinana, i bas penadingken orang tua kami enda. Kerna pengapul si tuhu-tuhu, emkap gegeh si rehna i bas Kam nari Bapa. E maka endesken kami keluarga kekelengen kami enda, keluarga Nande Erlita Tarigan, ku bas tan kekelengen Tuhan. Ertoto pe kami man kerina turang senina kami, orang tua kami si enggo lansia. Bahanlah i bas masa-masa tuana orang tua kami enda pe, ia banci menikmati masa-masa tuana, masa-masa indahna bersama Tuhan. E maka tetap endesken kami ku bas tanNdu, tetap jamahndu ia, tetap berekenndu kesehaten. Bage pe khusus kami ertoto man turang senina kami, keluarga Bapa Hilkia Perangin-angin, i ja i bas paksa enda, turang senina kekelengen kami enda, bas sada jabu, e mekap Bapa Hilkia, Nande Hilkia Perangin-angin, bage pe anak Yul Otaniel Perangin-angin, Airelin Helpia Perangin-angin, enda paksana isolasi mandiri i rumah Bapa. E maka mindo kami, kerna anak kami enda, adi lit tambar si nipakekenna, Kam si masu-masu tambar enda pe, Kam ngangkatken sakit pinakit, gelah i bas paksana pagi, banci ka kami ras-ras pulung, ialokenna kesehaten sempurna i bas Kam nari Bapa. Bage pe la kami lupa notoken kerina man anak-anak kami si enggo ka waktuna ndatken temuan nggeluh, si enggo ka waktuna guna majekken sada rumah tangga si mbaru pe Bapa. Tek kami makana i bas paksana Kam enggo nikapken kerna temuan nggeluh anak-anak kami enda. Bage pe si ndarami dahin, enda pe tek kami makana anak-anak kami si sangana ndarami dahin ka pe, enda pe enggo isikapkenndu. Terpuji gelarNdu, Bapa. Bage pe, Bapa, enggo ka ndai ipepulung kami sada bagin si nilit i bas kami, guna ipersembahken kami ku tengah-tengah gerejaNdu enda. E maka Kam masu-masu persembahen enda, gelah arah persembahen si kitik enda pe tuhu-tuhu banci pakeken guna pelayanan i tengah-tengah gerejaNdu. Kerna si lit denga tading i bas kami pe, enda pe Kam tetap si ngajar-ngajari kami guna makekenca si sentudu ras peratenNdu. Bujur Bapa, enda me pertoton persembahen ras syafaat kami, iendesken kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Perpadanen man Dibata, enda sialoi secara responsoria. Dibata me mereken kegeluhen, jenari iberena kegeluhen si mbaru man banta arah Jesus Kristus, janah tetap ipelimbaruina gegehta arah Kesah Si Badia. Erpadan aku Tuhan, ateku ngergaken kegeluhen si iberekenNdu. Erpadan aku Tuhan, tetap ngusi perbahanenNdu si enggo ituduhkenNdu i bas Jesus Kristus. Erpadan aku Tuhan, tetap makeken kepentaren si enggo ijujurkenNdu arah Kesah Si Badia. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-enden 181, siendeken kari ayat 1 ras ayat si peempatken. Segedang-gedang geluhku itemani Penebus, labo kai pe lit si kurang, Ate Surga lit bas aku, iusekenNa bangku. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Segedang-gedang geluhku, Ia si ngkawalisa. Amin kai pe reh man bangku, aku ijagaina. IteguhNa tetap tanku, i bas keleng ateNa. Segedang-gedang geluhku, kuikutken me Ia. Segedang-gedang geluhku, kuikutken me Ia. Mari radu ras kita mbelasken pertoton bagi niajarken Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berelah perukuren ras kinitekenta ipelimbarui Dibata. Alu bage ngasup kita njagai dirinta, bage pe njagai persadanta ras perpulungenna i bas keleng ate. Guna si e alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, elah si ngarak-ngarak kegeluhenta, erpalasken persadanta ras Kristus Jesus. Amin. Ibadah kebaktinta enggo dung, mari masuk kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu, mejuah-juah man banta kerina. bersyukur, Bapa. Ku bersyukur, Tuhan, buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur, Tuhan. Tak ada lembah kelam yang tak kulewati tanpa hadir-Mu. Hatiku takkan gentar, sebab ku tahu tangan-Mu yang menopangku. Kaulah Yesus, Kaulah Tuhan, hanya Kau ku percaya. Kaulah Yesus, Kaulah Tuhan, harapan hidupku. Ku bersyukur, Bapa. Ku bersyukur, Tuhan, buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur.